Now by Stamp Fairtex. Stamp, great to see you. You're looking great. I like the red hair. Is that new? Thank you. ดับผมหมายไหมคุณสิเปลี่ยนวัน Yes, ไหน new style. New style. Looking cool. Looking cool. It suits you. How pleased are you to be back again? It's great to have you back and also competing in MMA again. Are you excited for that? คุณตื่นเต้นมีรายการ MMA หรือเปล่าครับ Yes, I'm excited and so excited. I want to fight MMA a lot and for MMA Grand Prix. Yes. Have you had much of a chance to look at your opponent, Alyona Rassohyna? She's Ukrainian, 12-4. What do you think of her in terms of the challenge she brings to you? คุณรู้จักคู่ต่อสู้และคุณคิดว่าคู่ต่อสู้มีอาวุธดีมีทำอะไรดีมากและเรื่องนี้ครับ She good is judo เขาเก่งยูโดค่ะแล้วก็อาร์มบาร์เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ต่อยในระยะใกล้ชิด So she's obviously very good at judo. She has like some real advantages to her as well. A lot of people are super excited for this atomweight Grand Prix. You mentioned it at the start. Does this mean that MMA is going to be more of a focus for you because the atomweight Grand Prix is happening this year? Is that going to be a little bit more in your sights, or are you just going to keep it mixed and a bit of kickboxing here, a bit of Muay Thai there, a bit of MMA as well? ปีนี้คุณทำอะไรคุณทำMMA อย่างเดียวหรือทำMMA และ kickboxing และ Muay Thai ด้วยและคุณคิดว่าอะไรครับ ตอนนี้อยากจะโฟกัส MMA ค่ะแต่ว่าถ้าทางวันแชมเปี้ยนชิพให้โอกาสให้ต่อยมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งก็จะต่อยค่ะ So this year she wants to focus on MMA, but if one championship gives her the opportunity to fight Muay Thai or kickboxing, she'll do it for sure. How tough is it doing all three? I feel like nobody has to juggle it, maybe in the whole martial arts world, the way you have to, fighting for world titles on all fronts. How much of a mental challenge is that to constantly have to switch? เวลาโดย MMA และ kickboxing และ Muay Thai มีความเครียดไหมครับเพราะว่าคุณมีรายการชิงแชมป์ทุกอย่างมีความเครียดและรู้สึกอะไรครับค่ะมันต้องมีความเครียดเพราะว่าเราโฟกัสแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันและกีฬาแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันมันซ้อมแตกต่างกันค่ะ So it's definitely hard because each one is a different martial art and a different sport. So each time she switches, she has to switch her focus as well. So is that also part of the reason why you're going to try to keep it focused on MMA this year? คุณอยากโฟกัส MMA ปีนี้ใช่ไหมล่ะทำไมครับปีนี้อยากจะโฟกัส MMA ค่ะเพราะว่าปีนี้เขาพูดถึงMMA tournament เราก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นในการแข่งขันค่ะ Yeah, so this year is the MMA tournament and she really wants to focus on that. It's a big opportunity for her. Right now you're in the top 5, you're number 5, you're a big star as well. Do you feel that you're guaranteed a spot in the tournament right now, or do you feel you need to do more to make sure that you're there? ตอนนี้คุณระดับเบอร์ที่5และเป็นดาวรุ่งอยู่ MMA แต่คุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสทำรายการ Grand Prix หรือเปล่าคุณคิดว่าคุณชาตรีจะว่าสู้ได้หรือเปล่าครับก็ในอันดับที่5ก็ถือว่า
มันก็ไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีอะไรมากแต่ก็เรารู้สกิลตัวเองว่าเราขนาดไหนแต่ถ้ามีโอกาสที่คุณชาตรีจะให้เราไปต่อยในเวอร์กลางปีเราก็อยากจะรับโอกาสนั้นค่ะเพราะว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถจะคว้าเข็มขัดเส้นที่3มาได้ค่ะ Yeah, so she said, you know, this is a good opportunity for her. She does feel she's earned her position, and Chartry has alluded to her entering the Grand Prix. So she's hoping that if she focuses a bit more, does well, she can definitely do it. Do you watch a lot of MMA? Are you in tune to who the best atom weights in the world are? Particularly Seo Ham, who I believe is going to be signing for one championship. I don't think it's been confirmed, but your opponent fought and lost to her in Road FC. So is that someone that's on your radar? And are you aware of the top atom weights in the world? Do you like to watch a lot of MMA? คุณชอบดู MMA หรือเปล่าคุณรู้จัก can you repeat the woman's name again, Andrew? Seo Ham. รู้จักเซียวฮีฮามไหมครับ ไม่รู้ค่ะ She ส่วนมาก doesn't ก็ know. ดูแต่ในวันดูแค่ในวันแชมเปี้ยนชิพค่ะแค่ว่าในอะตอมเวทเรามีใครบ้างที่เราสามารถที่จะต่อยได้ So she primarily watches one championship and watches the people in her weight class. Okay, cool. Well, from what we hear, Ham is on her way to one, and she was the world champion in Ryzen, so she should be a pretty interesting contender in the Grand Prix should that get confirmed. What do you think of the top 5 right now? Who excites you in the top 5? Because your trajectory has been pretty interesting. If you win this, you should be ready for an even bigger challenge. Is there anybody who interests you in that top 5 to help you climb the rankings? คุณอยากต่อยกับใครระดับหนึ่งถึงห้าคุณอยากต่อยใครครับ แล้วแต่ค่ะมันแล้วแต่ที่จะจัดให้ค่ะถ้าได้ต่อยก็โอเคค่ะสำหรับหนูแล้วหนูก็จะพัฒนาตัวเองในการต่อสู้นั้นๆค่ะ So she is down to fight whoever. She'll try her best as always. You know, it's up to the promotion. It was a little bit spicy in the atomweight division last year because we don't see a lot of tension, and Angela and Denise were kind of going back and forth a lot, and it was kind of interesting for the division. What did you think of that back and forth between those two? Who do you think was in the right? ปีที่แล้วAngela และ Denise มีปัญหาหน่อยและคุณคิดว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ คิดว่าก็ถามเกี่ยวกับแองเจล่าลีเขาก็ทำถูกแล้วเพราะว่ากว่าเขาจะได้แชมป์มามันยากแล้วก็กว่าจะรักษาแชมป์ได้มาได้ตั้งหลายปีจะมาสละเพราะว่าตัวเองท้องมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ปัญหาของเขาอะไรประมาณนี้ส่วนเดนนิสเข้าใจอยู่ว่าไฟแรงต้อง power for เดนนิสก็เข้าใจว่าเขาอันดับหนึ่งในการที่จะอยู่ในแรงอันดับหนึ่งเขาสามารถที่จะได้เข็มขัดอันนั้นมาเพื่อที่ Oh my god I cannot talk So she thinks like Angela, she definitely understands Angela Lee. She's been the champion for many years. She didn't retire. She just like had a baby and the pregnancy hasn't come to term yet. So like she understands that. She also understands Denise's position, who is definitely a rising star and gaining a lot of power. And she wants that number 1 spot. So, you know, Stamp didn't really make a final decision about it. Angela is my idol and Denise is my friend. That's very diplomatic of you. Okay, well I'm kind of interested to ask because you say Angela's your idol, Denise is your friend. That makes up 2 out of the 5 or 6 people that you're almost certainly going to have to face in the next 18 months if you want the belt. Is it easier now that Denise has left Fairtex?
Do you feel that you guys, two friends, are going to have to face each other one day? คุณคิดว่าคุณจะต่อยกับเดนิสหรือเปล่า มีโอกาสน่าจะได้ต่อยค่ะ ก็คงจะได้ต่อย Yeah, if there's an opportunity, she'll fight. It's crazy. Well, we all can't wait for this atomweight Grand Prix. So no preferences as to who you're facing in the atomweight Grand Prix? You don't mind who you face? Is there anyone you'd like in the first round? ครั้งแรกอยู่ Grand Prix คุณอยากต่อยกับใคร เลือกไม่ถูกไม่สามารถเลือกได้ เพราะว่ามีแต่คนที่แบบเก่งๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่อยากเลือกด้วย Yeah, she can't pick. Everyone's really good, so it's too difficult to pick, and she's down for whatever. Okay, finally then, last time we saw you, you pretty much dismantled Paul Sunisa 3-set in the first round. Are we going to see another emphatic first round victory against Alyona? Is that what you're sensing here, or do you think it's going to be a tough battle? คุณคิดว่ารายการนี้ง่ายมากหรือยากมากคุณคิดว่าชนะยกที่หนึ่งหรือเปล่าครับ ถามว่าครั้งนี้ยากไหมก็พอสมควรค่ะ เพราะว่าคู่ต่อยของหนูเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญ แล้วก็มีสถิติมากกว่าในการชกประสบการณ์มากกว่าค่ะ แต่ว่าถามว่าเราชนะได้ไหมเราสามารถชนะได้แล้วก็ชนะในเกมของเราค่ะ So she thinks this is not going to be an easy fight. Her opponent has a good record and more experience than her in MMA, but she's hoping to implement her game plan and having success. Respect.